Abenshi muri twebwe twakuze tumukunda, abenshi muri twebwe twakuze dukunda cyane ibikorwa vyiwe ndetse tunumviza cyane indirimbo ziwe. Ushobora kwibaza ati ese ubundi ni muntu ki Lucky Dube? Lucky Dube ni umwe mu baririmbyi bafatwa nk'abaririmbyi cyangwa abahanzi b'ibihe byose muri Afurika. Ni umwe mu baririmbyi baririmba baharanira amahoro, ko yatanga kurimba mu gihugu ciwe harimo ingorane, no muri Afurika harimo ingorane nyinshi cyane. Ibyo byatumye izina ryiwe riba rurangirana, bituma amenyekana cyane mu gihugu ciwe cya South Africa ndetse amenyekana no muri Afurika yose ndetse no ku isi yose muri rusangi. Hari benshi bakimufata nk'ivyitegererezo. Indirimbo ziwe zirakunzwe ndetse no myaka iza ziba zikunzwe nubwo ziba zikunzwe n'abantu benshi. Afatwa nka Bob Marley w'umunyafrika. Lucky Dube n'umuririmbyi yadugije izina cyane ku rugero ruteye ubwoba kubera ivyo yarimba vyayikunzwe n'abantu, ko yarimba ibintu bibaho mu buzima bwa buri munsi na cyane aba yarakuriyemwo. Uyu munsi tugiye kuvuga amateka ya Lucky Dube. Ico ndagusaba ni kimwe, nimba ushaka kuzoba kwikira amateka y'abantu bagiye barakora ibintu bikomakomeye haba muri Afurika ndetse no kw'isi yose muri rusangi, kora subscribe canke s'abonne kugira ngo uzohore dukurikirana iminsi yose. Nimba ariko nawushiyeko jeme pagitane ndetse na commentaire. Ushobora kuba wakuze ukunda indirimbo ziwe, cyangwa ushobora kuba wakuze akiriho, cyangwa ushobora kuba wakuze inyuma y'urupfu rwiwe, ariko ukaba ukunda indirimbo ziwe ukibaza ati mbe ese ubundi uyu ni muntu ki? Lucky Dube ni umuririmbyi cyangwa umuhanzi afatwa nk'abaririmbyi ibihe byose muri Afurika ndetse no mu isi yose muri rusangi ku mudiho wa reggae. Indirimbo ziwe n'ubu ziracakunzwe cyane. Lucky Dube ubundi yari muntu ki? Amazina yiwe yose yitwa Lucky Philip Dube. Yari umunyamuziki akomoka muri South Africa cyangwa muri Afurika y'Epfo, ariko kubera indirimbo ziwe yigaruriye imitima ya benshi ku isi. Yavuze itariki 3 z'umunani 1934 avukira ahitwa Ermelo, ubu ni mu ntara ya Mpumalanga muri South Africa cyangwa muri Afurika y'Epfo. Yapfuye itariki 18 z'ukwezi 2007. Icyo gihe yapfa yarafite imyaka 43. Yaririmba umudiho wa reggae ndetse n'umudiho wa mbakanga ukoreshwa muri South Africa cyangwa muri Afurika y'Epfo. Ushobora kuba wibaza ati mbese impamvu yiswe Lucky ni iyihe? Lucky ni ijambo ry'icyongereza risigura umunyamahirwe chance. Impamvu yiswe Lucky bivugwa yuko nyina wiwe yamwibarutse amezi menshi ahangana n'indwara ikomeye cyane. Kubika ikinyamakuru cya CNN, iryo zina rya Lucky yarihawe kubera ko nyina wa Lucky Dube hari hamaze kuvamo inda nyinshi cyane, kubera yaramaze gupfusha abana benshi b'imbere ya Lucky Dube, aho yaciye ahitamo kumwita umunyamahirwe. Izina Dube risigura zebra cyangwa zebra mu kirimi cy'ikizuru gikoreshwa muri Afurika y'Epfo cyangwa muri South Africa. Lucky Dube n'abavukanyi biwe babiri aribo Tandi na Mandla bakuriye kwa nyina kuru cyangwa grandmother wabo, kuko nyina yaciye ajya kure kurondera y'ubuzima. Lucky Dube yaririmba ivyo yaciyemo mu muto bwiwe ndetse n'amateka Afurika y'Epfo yanyuzemwe ya apartheid. Apartheid yari intwaro cyangwa ubutegetsi cyangwa bwari ubutegetsi bwakumira cyane ndetse bukanafata nabi bikabije abirabure muri Afurika y'Epfo, aho abirabure bankwa bikomeye ndetse nta n'ijambo banafise mu gihugu muri Afurika y'Epfo, aho bankwa bikomeye n'abazungu. Ndetse yaririmba ibijyanye na Afurika, ingwane zari muri Afurika icyo gihe mu kinyejana cya 20 muri Afurika. Mu kinyejana cya 20 muri Afurika hari ingwane nyinshi cyane, haba mu kibano, haba muri politiki ndetse no mu bindi, ndetse n'izindi ngwane abantu bahura. Ikumirana rishingiye ku moko, ku ruhu ndetse no ku gitsina, discrimination ethnique et raciale canke aho mu ndirimbo ziwe yigisha abantu kugira ubumwe n'urukundo. Ivyo vyatumye Lucky Dube akundwa cyane n'abato n'abakuru, kubera ko yaririmba ibintu bibaho mu buzima bw'abantu kandi bishikira bose, bishobora gushikira umukuru cyangwa bigashikira umuto. Niyo mpamvu yatumye akundwa, niyo mpamvu yatumye yigarura imitima ya benshi, niyo mpamvu yatumye amenyekana ku rugero ruhambaye. Kariyeri yiwe yo kurimba cyangwa ibihe vyiwe vyo kuririmba. Lucky Dube yatangwe kuririmba ari mu biruhuko afite imyaka 18, aho yatanguranye kuririmba n'umugwi cyangwa itsinda ryitwa The Love Brothers, aho yaciye asohoye album cyangwa umuzingo yise Lucky Dube and the Super Soul mu 1982, aho yari umuririmbyi mukuru, icyo bita chanteur principal.
Mu gihumbi kimwe n'amajana cyenda mirongo inani na kane niho yasohoye alubumu y'umudiho wa reggae yise Rasta Never Die, bisigura ngo umurasta ntapfa, aho iyo alubumu yayifashijwemo na studio y'uwitwa Dave. Iyo alubumu ya Rasta Never Die yaramaye cyane, ndetse iryo jambo rya Rasta Never Die rirakundwa cyane, ndetse ikunze gukoreshwa mu bihugu byinshi cyane, haba muri Afurika ndetse no mu isi yose muri rusange. Lucky Dube yatwaye ubushimwe bwinshi mu myaka yiwe yo kuririmba. Mu gihumbi kimwe n'amajana cyenda mirongo icyenda na gatandatu yahawe agashimwe ka Artist International de l'année cyangwa International Artist of the Year, aho yagahawe na Ghana Music Award. Yatwaye kandi agashimwe ka album ya Romeo Van cyangwa album yadanjwe cyane Most Sold Album, aho yagahawe na World Music Award ya Monte Carlo Serious Reggae Business. Lucky Dube yakoze indirimbo n'ibirangire mu muziki, ndetse bafite n'amazina akomeye cyane ndetse bazwi, harimo abakiriho ndetse n'abatakiriho. Yakoze indirimbo nka Peter Gabriel, Sinead O'Connor, Michael Jackson, Siri, Ziggy Marley, Celine Dion, Sting ndetse n'abandi benshi bakomeye, ko yaramaze kubaka izina ku rugero rukomeye, ndetse yari umwe mu banyafurika barabigwaho cyangwa batanga ishema ku muziki wa Afurika. Lucky Dube yari umuntu yizera Imana, atanywa itabi cyangwa urumogi, ariko yari umurasta, yakunda gushyira amaderede mu mutwe, kandi atanywa inzoga, yumviza ibyiyumviro cyangwa uko umuntu abona ibintu, point de vue. Aho yigeze kuvuga ati, nimba kuba umurasta ari kugira amaderede cyangwa dreadlocks no kunywa urumogi cyangwa ibiboreza cyangwa ibisindisha, usindi umurasta. Umurasta nimba kuba umurasta ari gutahura kubaho ubuzima bw'umucyo bitabangamira abandi. Ndi umurasta nimba kuba umurasta ari gutahura kubaho ubuzima bw'umucyo butabangamira abandi. Ubundi Lucky Dube kubera ibintu yaririmba cyangwa ukuntu wenyine yifata, n'ibyo byatuma akundwa n'abantu benshi cyane. Urupfu rwiwe itariki 18 z'ukwezi kw'icumi 2007 niho Lucky Dube yarashwe n'abagizi ba nabi bariko baragerageza kumwiba mu modoka yiwe. Yarasiwe i Rosettenville mu mabarabara yo mu gisagara cyangwa mu mujyi wa Johannesburg muri South Africa. Johannesburg ni umujyi wa kabiri ukomeye cyangwa umujyi w'ubutunzi. Yarashwe mu masaha ya 2 z'ijoro, aho yaravuye kujyana abana biwe babiri kwa se wawe cyangwa entre paternel. Ayo imodoka nziza cyane ya Chrysler 300C. Lucky Dube yaciye afubwo nyene imbere y'abana biwe babiri, umwe w'umuhungu yari afite 16 n'umwe w'umukobwa yari afite 15 icyo gihe. Itariki 24 z'ukw'icumi 2007 hateguwe igiteramo cy'abaririmbyi bagenzi we, inshuti n'abagenzi biwe, aho nk'abitwa ba Mahotera Queens baririmbye ndetse banafata ijambo bavuga ku mutekano muke warangwa muri South Africa cyangwa muri Afrika y'Epfo icyo gihe. Perezida wa Afrika y'Epfo icyo gihe Thabo Mbeki nawe yavuze ko yababajwe cyane n'urupfu rwa Lucky Dube, acasaba Abanyafurika y'Epfo bose gufashanya no kurwanya ubugizi bwa nabi n'ubwicanyi bwarangwa muri icyo gihugu icyo gihe. Inyuma y'iminsi mike abamwishe barafashwe bashakirwa gufungwa burundu. Abamwishe kandi ngo babicujije kuko imbere ya sentare cyangwa imbere y'urukiko bavuze ko batari bazi ko yari Lucky Dube, ahubwo babibaza ko ari umunya Nigeria ariko atwaye imodoka, ngo bakabasha kuyimwiba. Murumva ingene byagenze, ingene bihenze, bavuze ko bihenze bishyuye utariwe. Lucky Dube yaririmbye indirimbo nyinshi cyane, ndetse nyinshi ziba zarakunzwe, nubwo yaririmba indimi, nubwo yashobora harimo n'izari mu ndimi zatahuritse abantu benshi badatahura, haba nk'ikizuru ndetse n'izindi ndimi. Indimi ziba zarakundwa kubera umudiho akenshi yakunda gukoresha umudiho wa reggae. Byatumye rero akundwa cyane, n'indimi ziba zikundwa cyane. Lucky Dube yaririmbye indirimbo nyinshi cyane, ndetse yari anafise album cyangwa imizingo myinshi cyane, aho yari afise album zirenga 22 ziri mu ndimi zitatu: Ikizuru, Icyongereza ndetse n'Iki-Africans, aho izamaye cyane zari z'Iki-Africans, zari z'Icyongereza kubera icyo abantu benshi batahura.
Lucky Dube yapfuye asiga umugore wiwe yitwa Zanel n'abana 7. Nk'umukunzi w'umuziki cyangwa nimba wakuze wumviriza indirimbo ziwe cyangwa nimba wumviriza indirimbo ziwe zikakuruhura, Lucky Dube wamukundira iki? Ushaka kuja muri commentaire ukatubwiye. Ubwo nimba umunsi watanguye kumwumviriza ko ndetse n'ukuntu indirimbo ziwe nimba zarakuryohera tubwiye. Icyo ndagusaba ni kimwe, gukora subscribe cyangwa se abone kugira ngo uzohore ukurikirana ibiganiro byinshi byigisha bica kuri iyi channel iminsi yose. Nimba ariko sinabushyire ko j'aime, par exemple na commentaire, hanyuma unabisangize n'abandi benshi bashaka kubibona. Murakoze.